Welcome to Bilingual Orofacial Pain and Oral Medicine Channel. バイリンガル OFPOM チャンネルへようこそ。今日はいつも配信しているようなアーティクルレビューセッション、Article Review Session というのをやっていきたいと思います。いつもこれライブ配信でやってるんですけど、今日はちょっと新しいカメラの機材とかね、照明とかいろいろあったので、配信っていうか録画でね、どうなるかなっていうようなテストも兼ねて行っていこうと思っています。Since we got a new camera and we did some adjustment with lighting, so I normally do this on a live stream, but today, just for the trial's sake, I am going to make a recording and put it on YouTube. Now, the article I am going to review from now is called Carbamazepine for Chronic Neuropathic Pain and Fibromyalgia in Adults. This is a review article published in Cochrane Library. The reason why I chose this article is because in the previous video or live stream, I briefly talked about a continuous neuropathic pain and intermittent neuropathic pain, like continuous being like postherpetic neuralgia or peripheral diabetic neuropathy, things like that, and intermittent neuropathic pain being trigeminal neuralgia. So there is a difference in a quality or characteristic of pain, and of course there is also a difference in the treatment strategy for both conditions. Now, I mentioned about that in the previous recording, and today I wanted to talk about this because I found an interesting article, Carbamazepine for Chronic Neuropathic Pain and Fibromyalgia. Fibromyalgia, as some of you may know, is one type of continuous pain, generalized pain. It can happen in the head and neck or body, shoulder, back or hip or legs. And how carbamazepine can be beneficial to these conditions. And there is a review article published in Cochrane Library back in 2014. This is an update from an article published in 2011. So 3 years later, they came up with an update on the article, and I just wanted to read that and discuss it here. Because this is a bilingual channel, I am going to switch to Japanese and again explain to the viewer that what I just said in English. さあ、今日お話をしたいのが、コクランレビューで出されているカルバマゼピンですね。カルバマゼピンが慢性の神経障害性疼痛並びに線維筋痛症、成人のものですねの痛みに対して使われる時の、どういう効果があるかというのをレビュー論文です。これは2011年に一番最初に発表されて、で2014年にそのアップデートがされたので、これなんでね私が今日これに触れたいかなと思ったかというと、もしねまだ見ていなかったらねこれもぜひご覧いただきたいんですけれども、前回配信したライブ配信で行った治癒のしない療法のレビューですね、レビューの配信ですが、ここでお話をした時に持続性の神経障害性疼痛、これは帯状疱疹後神経痛であったりとか、糖尿病性ニューロパチーであるとか、そういったものが入りますけれども、他のね神経障害性疼痛、これは外傷後有痛性三叉神経ニューロパチーなんていうのも、持続性の、痛みを特徴とする時もありますが、この逆にですね間欠的な痛み、もう代表的なものでいうと三叉神経痛ですけれども、三叉神経痛ってやっぱ痛っってなってそれが落ち着いて痛くなくなる、でまた痛ってなって、これを何回も繰り返すというのが、典型的な特徴なんですけれども、これら持続性のものとね間欠的なものでそれぞれ治療のアプローチとかが違ったりするんですね。そういったお話に触れたので、じゃあカルバマゼピンがこの神経障害性疼痛に対する治療薬としてのレビューがあったので、ちょうどいいトピックかなと思って本日そちらを取り上げさせていただいています。これは元論文はね皆さん概要のところから見ていただくと、それのタイトルとね著者なども載せておきますので、元論文をねご覧いただきたい方はぜひそこからアクセスをしてみてください。この論文はね、私が何回もこのレビューセッションでね、触れている Dr. Moore
のもこう著者として入っていますので、やっぱねこの慢性の痛みのコクランレビューで慢性疼痛って言ったら Dr. Moore が入ってくるのかななんてね思ったりしています。Alright, so the article, you can find it in the description. I'll put the title and the author. So if you want to read the original article, and I strongly encourage you to do so if you are interested in this topic, but please check the description box if you are interested. If you look at the authors, you will find a name of Dr. Moore. Dr. Moore's article I have mentioned many times in my article review sessions. And, if you think of Cochrane review and chronic pain, then, okay, that's Dr. Moore. All right, so I am going to go to the abstract, and I will only read about the background and say this is an update of a Cochrane review entitled Carbamazepine for Acute and Chronic Pain in Adults, published in issue 1 of 2011. And, other objectives, search methods, selection criteria, data collection, analysis is, just a regular explanatory type of, sentences. I'm just going to cut that. まずこのアブストラクト、バックグラウンドでは先ほど私が言ったように2011年の1週1にこのオリジナルっていうか一番最初の発表が載っているというふうに書いてありますが、このカルバマゼピンの急性と慢性疼痛に対してという題で2011年出ていて、それのアップデートですということですね。一応そのオブジェクティブ、サーチメソッド、セレクトションクライテリア、データコレクション&アナリシス、そのあたりは通常通りのね文章なので、これは飛ばしてもいいかなと思ったので、こちらは割愛させていただきます。Okay, so I am first going to read the main results, and there are quite a few things I'd like to point out within the main results, and that will probably take the entire like 30 minutes I originally planned for this review video. So I am not going to go into like little bits and parts of the article itself. I will mainly talk about what was written in this main results. So first I'm gonna talk about that in Japanese, but まずこの main results 結論のところっていう意味かなのところをそれを全部ね読み上げていきたいと思うんですが、この結論のところでねやっぱりいろんなちょっとポイントをしたい点があったので、おそらくね今日、全体の内容としてはこの結論のところね本当に123パラグラフ3つぐらいのものですが、それのお話をしてね予定の30分ぐらいになるんじゃないかなとは思っています。Alright, so it says 10 included studies with 11 publications enrolled 480 participants with trigeminal neuralgia, diabetic neuropathy, and post-stroke pain. 9 studies used a crossover design and 1 parallel group design. Most of the studies were short duration, lasting 4 weeks or less. Now, I just realized that although it says carbamazepine for chronic neuropathic pain and fibromyalgia in adults, it does not mention fibromyalgia in here. So that's a bit interesting. Maybe they couldn't find anything that was related to fibromyalgia treated by carbamazepine, but I'm a bit puzzled here that they do not mention about fibromyalgia here. Now let's take a look at the first sentence I just read. It mentioned 3 conditions: trigeminal neuralgia, diabetic neuropathy, and post-stroke pain. Now, trigeminal neuralgia is one of the most common intermittent pain, chronic neuropathic pain. So pain comes and goes. Some patients do not have pain at all in between the episodes of short-lasting severe pain. Compared to that, diabetic neuropathy is more of a continuous tingling or stinging pain. It feels like you're wearing like a really sharp mitten, and
when you try to touch something, it feels like you're touching a sharp object. It feels like you're tingling. It feels like you are sitting on a chair in a weird position, and when you stand up, you feel a tingling sensation of your hip and leg. But it is more common to have a continuous pain rather than intermittent, sharp, stabbing or electric-like pain such as trigeminal neuralgia. Now, post-stroke pain can mimic both symptoms, so maybe you can put that in the middle. One thing I would like to say here is, for intermittent neuropathic pain like trigeminal neuralgia, carbamazepine is the first line of treatment, and it works pretty well actually. But carbamazepine does not work very well for continuous neuropathic pain like post-traumatic trigeminal neuropathy. So if you include these two conditions in one trial, then what you will get is one is known to be effective, one is known to be not effective. Like for diabetic neuropathy, where it's like pregabalin, gabapentin, myrogabalin, those type of gabapentinoids are commonly used, and that's for more of like a low-grade continuous pain. So it's hard for me to understand why they wanted to combine these two conditions and put it in one article. That was interesting. They have a good point here. They mentioned that most of the studies were of short duration, lasting 4 weeks or less. You can't really judge the efficacy of a medication, of a medicine in short 4 weeks, because when I treat patients with post-traumatic trigeminal neuropathy, and let's say I am prescribing pentanoids with tricyclics, for first weeks they may feel some benefit, but more and more people start to react to the medication after 4 to 8 weeks. So this short duration does bring a significant question mark to how accurate they judge this condition. So that's one thing I wanted to point out in this main results. Let me switch to Japanese and talk about what I just said. さあ、ここでちょっと日本語に切り替えさせていただきますけれども、これは研究としては 10の研究で、論文は11の論文があって、その中に480の N 数があって、でそこにですね、三叉神経痛、糖尿病性ニューロパチー、それからストロークっていうと、これは脳梗塞とかね、心筋梗塞とかですけれども、その後に起こってくる痛みというこの3つのコンディション、3つの疾患が混ざっているということですね。それから9 studies use a crossover design、 この9つの研究の中ではクロスオーバートライアルというふうな形で、もう一つはパラレルグループデザインといって、2つのグループをそれぞれ比較した。でクロスオーバーっていうとね、薬の A と B があって A を使っててちょっとウォッシュアウトピリオドを挟んで B を使い始める。でもう一つのグループは B から始めて次から A に入っていくとかね、そういうふうな研究のデザインですね。でここでちょっと言っておきたいのが、ほとんどの研究期間がね4週間未満だったということもここでは書いてあります。なかなかねこれもちょっと大切なポイントなんですけれども、それぞれ解説をしていくと、まず一つですね、三叉神経痛のような間欠的な痛みを出す疾患っていうのはカルバマゼピンが結構よく効くんですよ。それに比較して帯状疱疹後神経痛とか糖尿病性ニューロパチーとか、あるいは外傷後憂鬱性三叉神経ニューロパチーとか、そういったねそこまでね0から10でいうと9とか10とかそんな激烈な痛みじゃなくて、4から7ぐらいのね中等度の痛みがずっと続いていく持続性の疼痛を特徴としたニューロパチーっていうのはあんまりねカルバマゼピンが効いてこないんですよ。なのでよくねペンチノイド、ガバペンチノイドとかね、それから TCA とか三環経口薬ですね、そういったものを使ったりするんですが、これが
研究の一つの研究の中で一つのものとしてまとめられてしまっているならば、ちょっと研究のねそこから導き出された結論っていうのは少し疑問が出てきてしまうかなとは思います。一つ三叉神経痛カルバマゼピンがよく効くもので、もう一つはカルバマゼピンではなくて他のお薬がよく効くと知られているもの、これを混ぜてねこれ2で割ったらなんか結局わけわかんない結果が出ましたみたいな風になってしまうので、私としてはここに一つ疑問がと思うのが出てくるところです。さらにはこれはコクランレビューでもしっかりとこれはね問題だなと思って書いている点ですが、これらの研究のほとんどが4週間ぐらいの中で行われた4週間未満の研究が多かったって書いてあるんですね。実は三叉神経痛でもねこれはもちろんそうなんですが、最初ってね量を徐々に増やしていくタイトレーションのピリオドっていうのがあったりとか、それから同じ量でもね継続的に使っていくことで徐々に効果が高まってきたりします。例えば私のね臨床の中で外傷後有痛性三叉神経ニューロパチなんていう治療をするときに、例えばペンチノイド系ガバペンチノイド系のお薬と三環系抗うつ薬を混ぜてね使うとかしたときに、4週間を超えて同じ量で使ったとしても8週間ぐらいまではね徐々に効果が高まってきたりするので、それを4週間で切ってしまう研究であればそのね結果っていうのもなんだかそれで本当にいいのかなって思ってしまう疑問点が出てきます。さあそれでは次の部分ですね。No study provided first or second tier evidence for an efficacy outcome. Well, they mentioned about this first and second tier outcome, but I'm just going to cut that part. Now, going back to the article, using third-tier evidence, carbamazepine generally provided better pain relief than placebo in the 3 conditions studied, with some indication of pain improvement over mainly the short term, but with poorly defined outcomes, incomplete reporting, and in small numbers of participants. There were too few data in studies comparing carbamazepine with active comparators to draw any conclusions. So what they're saying is they couldn't find a good study to reach an outcome. Well, you will see a lot, and I mean a lot of these type of sentences in Cochrane Review. They do have very high standard of rating the investigations. So, if you are only dealing with like few weeks and, less than few hundred numbers of participants, then, their rating on the evidence, the quality of evidence is going to be lower and lower and lower. So, but, I do understand it is quite hard to do an investigation involving, thousands and thousands of people and follow up on them for, 10, 20, 30 years. There are such research, but, and they are a very, very high value, but unfortunately, not all studies are like that. So, you see this type of sentence in Cochrane Review a lot. さあここでですね、どの研究でもファースト、セカンドのエビデンスティアですね、これちょっと割愛させていただいているんですが、3つ目のクライテリアのところしかなかった。これ一番理想はこれで、2番目の理想これで、3番目の理想、1番目と2番目の理想を満たしている研究がなかったから、3番目ぐらいのところしかなかったけどっていうのに触れているんですね。結局ここのパラグラフで言っているのが、あんまりね結論カルバマゼピンはこうですちゃんちゃんみたいな、そんな結論を導き出せるようないい研究はなかったかなっていうふうなことを書いてるんですが、もちろんこのコクランレビューではねよくこの文章を見ます。すっごいいっぱい出てきます。コクランレビューはやはり論文の研究の質というスタンダードをね高く設けているので、このね例えば数週間でしかも100人未満とかね、あるいは数百人とかそれぐらいの N 数の研究っていうのはどうしても質としてねいいとは言い難いというふうな結論にはなっちゃいます。実際にね
数千単位数万規模の、ね、人を数十年の単位にわたってフォローアップ追いかけていって導き出された結論、そんな、ね、研究も実際にあるんですよ。あるんですが、ね、そういった質の、ね、とてもいい論文と比較するとこういうのは質が、ね、悪いと言わざるのは得ない、仕方がないんですが、ただ全部の論文が、ね、そうではないですよね。やっぱ時間もお金もかかりますし、限度っていうものがある中でみんな研究を行っているわけですから、そういうのも含めて判断すると悪口を言ってるわけじゃないけどっていうところですかね。Alright, so next paragraph. In 4 studies, 65% of participants experienced at least one adverse event with carbamazepine and 27%, 47 or 173, with placebo.For every 5 patients treated, 2 experienced an adverse event who would not have done so with placebo. In 8 studies, 3%, 8 out of 268 of participants withdrew due to adverse events with carbamazepine and none with placebo. Serious adverse events were not reported consistently. Rashes were associated with carbamazepine. 4 deaths occurred in patients on carbamazepine with no obvious drug association. A little scary ending sentence, isn't it? Well, it's talking about the frequency of adverse event. And, adverse event with carbamazepine is quite common. Like sleepiness, drowsiness, feeling like a cloudiness in your thought. And, those are CNS effects. But there are other cutaneous effects like, rash or hematologic effects with, if you take a CBC, you may have like thrombocytopenia, neutrocytopenia, things like that. But with carbamazepine, side effects is quite common. One interesting note they made here is that numbers needed to treat NNT for carbamazepine, they said it's 1.9. It's pretty high. But carbamazepine itself for trigeminal neuralgia is very effective, so I'm not very surprised to see the number less than 2. But a little questionable because, depending on the study or, I don't know, this NNT may be just for trigeminal neuralgia and not including post-stroke pain. I'm not going that much in details. But one thing I want to note here is that numbers needed to harm, NNH, was 2.6. And this is quite high. Less than 1 in 3 people will experience some type of adverse event with with carbamazepine. So it is not a friendly drug for everyone. Going back to this, 4 deaths occurred in patients on carbamazepine. It says with no obvious drug association, so can't draw any conclusion. But strong cutaneous drug interaction, adverse event, can be lethal with carbamazepine. Like you can have Stevens-Johnson syndrome and toxic epidermal necrolysis, if I remember correctly. But these 2 cutaneous adverse drug reactions can be lethal. So this you want to be very, very careful. ここの一番最後のパラグラフですねには、4つの研究で 65% の患者が最低1つの副作用を経験して、で、プラセボでは 27% であった。で、5人のうち2人は何らかの副作用を経験する。これはプラセボの割合を差し引いてもそれぐらいの比率であるというふうに報告をしています。8つの研究では 3% のこのお薬を使ってでもこれ耐えられないからドロップアウトしますというふうになった人がいたということと、でプラセボではそういったことは全くなかったんですね。そしてもう一つ、この研究全ての中で4人の方がねカルバマゼピンを使っている間に亡くなっている。でカルバマゼピンに直接的な原因があったというふうな結論までは導き出されなかったけれども、カルバマゼピン使っている方4人亡くなりましたって書いてあるのはちょっと怖いですよね。
カルバマゼピンって決して使いやすいお薬ではないんですよ。NNT これちょっと低くてね 1.9 で出てきてちょっと私びっくりしたんですが、これその三叉神経痛とね、それから、糖尿病性ニューロパチーと、それから、ストローク後の痛みを全部まとめての報告なんで、ちょっとそれは私も、大丈夫かなと思って聞いてますが、ただ NNH っていうのは副作用に出る割合ですが、これもね 2.6 ってかなり高いんですね。高いっていうか小さいか。3より少なくなってくるとね、結構使いづらいな、副作用出やすいんだなって思うお薬ですけれども、やっぱねカルバマゼピンってそんな使いやすいお薬ではないと。副作用が結構出やすい。で一番最後4人が亡くなったという記載もあるんですが、これも結構怖いですよね。例えばスティーブン・ジョンソン症候群とか SJS、 それから TEN っていうのは、さっきね英語で言ってもこれ合ってたかなっていうふうな感じでね言ったんで定かではありませんが、 TEN、スティーブン・ジョンソン症候群と同じように薬疹がもう全身性にね、これ確か 40%、 全身の皮膚の 40% 以上に起こってくると SJS と10の線引きだったと思いますが、それ以上になってくると本当にね致死率がめちゃくちゃ高くなります。なのでスティーブン・ジョンソン症候群とかその TN とかそれを心配すると、やっぱカルバマゼピン最初のうちからちょっとずつ気をつけてね出さなきゃいけないお薬なんだなというのを分かっていただけるかなと思います。今私はこのメインリゾルトのところで何を触れたかったかというと、一つカルバマゼピンっていうのは間欠的な痛みに対しては効くけど持続性の痛みに対してあんまり効かないっていうことで知られているお薬ですよ。ただ、コグランレビューではそれを全部ちょっとごっちゃにしてねレポートを出しているので、これなんでかなって私が疑問に思っているところです。それプラスして実際に副作用っていうのはやっぱこれぐらいの頻度では起こってくるんだなというふうな結論が出ていますので、皆さんもこのカルバマゼピン使うときはなるべく気をつけていただければと思います。Well, what I just said in Japanese is that, looking at the main results, I am quite puzzled why they put carbamazepine for treatment of trigeminal neuralgia and also for diabetic neuropathy and post-stroke pain. They combine these three and put it in one review, so I'm not sure why they wanted to do that because carbamazepine is known to be effective for intermittent neuropathic pain such as trigeminal neuralgia, but less effective compared to gabapentinoids, TCAs, if you are trying to treat continuous neuropathic pain such as diabetic neuropathy or post-herpetic neuralgia. So one thing I wanted to point out from this main result, and the other is, as expected, the occurrence or the frequency of adverse event happening from carbamazepine is quite common. Just gonna go into the article itself and see if there's anything I wanted to point out from this article. It says carbamazepine is also known to stimulate synthesis of certain enzymes which can interfere with other drug therapies, such as anticoagulants, antiretrovirals, statins, antihypertensives, causing clinical problems, particularly at initiation and withdrawal. So this certain enzyme, they're referring to an enzyme such as CYP3A families, CYP3A4. That's one enzyme I could come up on top of my head, but carbamazepine is known as a strong self-inducer, meaning if you use that, the body will react by creating an enzyme trying to get rid of carbamazepine. This enzyme used to get rid of carbamazepine is also it will also work for like antistatins or the antihypertensives. So if you prescribe carbamazepine and the patient is also taking like anticoagulants, hypertensive, statins, then other medication will start to be ineffective to the patients, creating a lot of other clinical problems like uncontrolled blood coagulations or your blood pressures.
So you really have to be careful when you are trying to initiate using carbamazepine to a patient. 今このね論文の中でなんか他にちょっと大切なねとこないかなと思ってパーッと見たところ、私前の動画配信の時にも言ったんですが、ここカルバマゼピンっていうのは酵素の合成をね活性化する作用があると。でそれは他のね薬を分解する時に使われるもので、抗凝固薬であるとか抗ウイルス薬、それから高脂血症とかね脂質を下げるためのお薬とか高圧剤とかそういったものの酵素も強めてしまうんですよ。カルバマゼピンってセルフインデューサーといって、オートインデューサーとかねセルフインデューサーとか言われますが、自分を分解するための酵素っていうのを作る反応をね体に促してしまうので、後から効果が薄れてきたりとかねそういった問題が出てきてしまうことがあるんですが、この酵素 CYP3A4 とかね他にもありますが、その酵素って他のお薬を分解する時にも使う酵素なんですね。だからカルバマゼピン使ってると血圧のコントロールとか、それからね脂質とか、あるいは凝固系のねコントロールとか、そういったものが不良になってきてしまうために臨床的にいろいろな問題が出てくるという使いづらさもあります。皆さんこのカルバマゼピンを出すときはですね、やっぱり非常に注意をしていただきたいなというふうに思います。ちなみにねこのカルバマゼピンってよく日本でね頭痛、慢性の片頭痛とかね慢性の一時性頭痛の予防薬としても処方されたりします。それのレビューアーティクルもあるんですが、それはねまたちょっとテーマが外れてくるので、今日の動画ではなくてまた別のねライブ配信の時にでも触れさせていただければと思いますが、今日はねこういった内容を皆さんにお伝えできればと思っておりました。Well, carbamazepine is also not, I wouldn't say commonly, but sometimes is used as a preventive medication for chronic migraine. Well, because it's a different topic, so I will probably talk about this in another review session. But some other things you might want to keep in your mind, but it's not that effective for preventing migraine attacks. So I don't recommend that clinically, but I will probably touch on that in another article review session. So today I wanted to mention about carbamazepine for chronic neuropathic pain and fibromyalgia because in the previous live stream I mentioned that carbamazepine is effective for intermittent pain, but known to be less effective for continuous pain. So this was another good article to touch on that topic, so I chose this article. I hope you learned something from this article review session. And if you are interested in reading more about this, finding out more from this article, then please check the description and there will be a citation which you can find this article. 以上、今日ですね、前回の配信でカルバマゼピンについて少し触れましたので、今日もねそれのトピックがちょうどね合ってるやつがあったから、これ触れてもいいかなと思って選ばせていただきました。またね他にもこういったレビューのセッションを設けていきますが、今日ねもしね元論文どんなやつかなと思って気になる方はその概要欄かな、説明の欄のところにサイテーションを載せておきますので、そちらから確認をしていただければと思います。それでは今日は以上となります。この動画を見てくださった皆様どうもありがとうございました。Well, that's going to be it for today, and thank you very much for those of you who watched this video till the end. All right, thank you. Bye.